amai lukune eigen passie. Voor winsan geen streep, eigen gewin. Lees op is dat baka. Ja, dem te tagu na ngapiki ay. Is it nooit ka abi nofo. En de nooit te man ook op nofo. Ik hoor je me voor. Maar is er een gezellig te maken? Want dat man doet zijn kado taki. Je begrijpt? Dat man doet zijn kado taki. Wat gezellig te voeken? Doet zijn kado taki. Maar hoe koko ni money? Maar no teka amoni van volk ke doet zijn eigen gewin. De chief Israël na moro tranga je si volk sa da grotapu. Want kado schrift taki. Daarom kado taki profeet dat gona aus of Israël. Want tranga je si people mosenigo. Maar de no argue ook to lees. This is feti against me. Wat we doen? This is feti against me. Altijd een blakke man nga inji feti gekado. Dat schrijft in de Bijbel. Amoro tranga je si people grotapu. Een blakke man nga inji. Den na de chief Israël in de day. Daarom im lukutak de Bijbel kwa doro Elise. Een blakke man ko arki. Een blakke man ko arki. Maar voor een papa ko play aan tijd na kina herkijk druk. Abi nofo en dem des kapuman is nog af verstaan dem allemaal lukken naar dem eigen passie ibri wan voor wie die saniki hem schreef. Jere, amai lukken eigen passie voor winsan geen streep, eigen gewin. Lees op is dat baka. Ja, dem te tagu na ngapiki ay is it nooit ka abi nofo en dem Nooit te man ook op nofo. Ik hoor je me voor. Maar is er een gezellig te maken? Want dat man doet zijn kado taki. Je begrijpt? Dat man doet zijn kado taki. Wat gezellig te voeken? Doet zijn kado taki. Maar hoe koko ni money? Maar no teka amoni van volk ke doet zijn eigen gewin. Lees op is dat baka. ja, dem te tagu na ngapiki ay is it nooit ka abi nofo en dem des kapuman is it nog af verstaan dem allemaal lukken naar dem eigen passie. Maar je lukken naar de eigen passie, eigen gewin. Ibri wan voor wie die saniki hem schreef. Eigen gewin de man. De man de voor volk leren, sa script in een boek voor a people krijg de libi. Je begrijpt? De man eigen gewin de mij zoeken. En daarom de mij leerde smaak de nom arki uno. Want dat wordt broeien de man money. Ibri was maar bij eigen wel te gaan. Nee. A eigen wel piwango. Tupasi no mode. Kom tegen. Tupasi no mode. Hoe lees je na passief gado? Of give me Matthäus voorzien dat tupasi no mode. Kom sorry sa script me brother. Want meestal de mij koren wanga sa dat tak ai. Iedereen is vrij wel. Tusan no mode. Je kies agi dede of je kies agi libi. Wan volk daar grond tapu sa no abe vrij wel. Dat na Israël, volk Israël. De 12 stammen. Daarom unu go in slavernij. Omdat we gaan doen vrij wel. Daarom moet we landen in slavernij. Unu wij virketi koti jato. Teno we oorlog dat pedok. Je begrijpt? De man koloniseert hier Afrika. Je begrijpt? Omdat we gaan doen zout denk tak boom. Unu wij pot uw eigen gedachten naar visie. Unu maar onderdrukken uw eigen gedachten. Je begrijpt? Mi brada Fabio. Ik kom flyer Jana. Kom hier. Ote, ha? Mi no bede toch? Mi no bede. No, ja, buon vraag. Oh, de uwe belly. Hey, pepe de man daar de flyer. Hey, kom. Ah, sana. En hij gaat specifiek om akkoord naar bloedlijn. Ja, maar feit dat de pik. Feit dat de pik. En hoe de pik? Dat is schrijven. Hoe lezen? Ja, dan hoe lezen dan? Hoe neemt dat je lezen? Ja, dus van deze schrift dan. Ja. Dan daaruit mogen we van de dag. Dan blijft het allemaal weer, omdat dat een tekst is. Ja. Ja, dan dat een tekst is. Maar dat is zo trouw weer aan tekst er gewoon. Abo, te kwam maar wanneer maar dat komt. Dat kleur. Oké, dat van Elisa Bijbel. We Elisa Bijbel, die van Elisa Bijbel. Dat zijn niet genoeg. Oh sorry van Elisa Bijbel, dat moet sorry want tra tekst bakken. We hebben gewoon duidelijk in tapu. Als aan zij het dat tekst er. Lees. Abu voor Jesaja 29 vers 28. Abu voor Jesaja 28. Abu voor Jesaja 28 vers 9. Vers 9. Na suma asaleri koni
En suma asa meki frusta leri. Gado tak suma mo ler koni. En suma mo mek forsta a ler ifni. Lees. Dem suma disi no dringi merki moro. Disi dem be puru na bobikaba. Dat want taki. A merki na wet fama. Die groko ina wet. Dat na merki gado. Lees. Because leri moet dat apuleri. Wat sak? Leri moet dat apuleri. Leri moest dat apleri. Leri dat apuleri. Precept van precept. Oké, oké. Nou, we gaan een trap precept. Voor sorry dat ik weer werkelijk. Dat dat mij dat ik go naar Daniel. The agent of the... Ja. No, we not even. No, maar oké. I don't want contact number from Assam. Look at you. Vamos te quieto. Kota onder de Contact me Rex the number. Benitez. Hanga suma montak. Ama, look at you. Hanga suma montak. Yo kies ama disi wan. A telefoon de nama. You mo kisi. Ah. Ma Buddha was it. Ja toch, wat sang? Oké, maar asani ano uno e defecte. Maar dat nou aan trama no ma bewijs ama disi na boek. No, that's not the English. Oké, dat F ano aan blak ama dat suma nama. On no ama no ma bewijs. Masa na wa yo. Dat over dat is de Masa go Google sa na wa yo. No. Wij zijn de Joden. No, ano, dat Kijk hier. internet dat was dat. Yo, no, internet aan boeren. Want ik Google Christus na ma stem ay gimte. Maar dat is Ja toch, maar wa yo na va stam fu Juda. Da also jabe control a house of Judah. Jabe de Israël. De ake unu kreeg be prati. Ja toch? De 12. Ja. Ja toch? Aha. Dat is another. If you make ching, you make 12 ching. Dat ook. 12 ching. De na komen lenga few toch? Allemaal de black man toch. Dat me want dat punt dat me want make. Ja toch? Ja toch, maar look, Bob Marley bijvoorbeeld. Nee, ik hoor even op de 12 zone. Ja toch, de 12 zone. Ja, allemaal trom black man. Oké. Nee. Mino har black man aan. No, maar you tak was dat bij herhaal zei tak. Zei tak. If you make him chin, allemaal de black man toch? Ai. Dat black vrouw toch? Ja toch? Die Jacob make him chin. Ai. Dan gaan ze maar make him chin. Jacob. Ja. Jacob mek nanga Rachel fofro. De 12 boy dat die. Hoe net ook over de discreet. Ja toch nanga fo Israëlisch vrouw. Oké. Ja. No, allemaal bij de Israël. De bediende minus, asa de bediende de maar Rachel nanga essa. Ja, de doe dat die. Dat me waan je. Ja toch. De doe dat. Dat staat den kom. Je dat den komt, hè? Ja toch, omdat Assyrië na van patok. We willen eens nummer. Lees nummer gama. As Assad na apai bepalen volgens de Bijbel. Lees. Maar if yang aan Hindustan niet meer kimchi no. Abu Kufu nummer in vers 18. En de bekijda, heri kom makandra. En dat fusidei, voor die futumu. En de beaki naar de geboorte, naar de familie, naar de osso, voor de tata. Osso voor de tata. Dus a bloedlijn na apa abe Assad na apai pusen. Dus we zien met nanga Hindustani vrouw. Assad. Au kondok maar Assad. Ota Israël. Luko Assad sa ufer sa meta. Aha. A kleur voor de Inge brada. Esra ya Nehemiah. Ilis Nehemiah dat niet van vers 3. De ben ook ziet op. Dat ben je ziet dan gado. Moxie saga. Dan de voorstander pasando. Oké. Je dat we gomoro de. Maar arki ano dat pef abigi se skineses. Daarom maar sumo atem no wato. Ube mexanga a bloedlijn toch. Luko de man disi. De ulesie saya. Da we say de Inge brada ko aba kleur voor de. No bisa peta ki maar o reason anomor dape. Yes sir. Ai povere, sai babje. Esi, voor snap ja, nafko soortes maar voor sumana de volgens de Bijbel. De Israëliet volgens de Bijbel, de 12 stam of Israël. Uno na de nakomelingen voor Abraham, Isaac en Jacob. Dat na zou je kosoru people. Gim Ezekiel 3 vers 17 of pade. No 2 vers zoveel. Dat go naar House of Israël. 2 vers 1 of 4. 3 vers. No doef 2. Abu Ezekiel 2 vers 3. En dan ben taki gibitaki. Suma piking. Bide send you gonna de piki voor Israël. In de Bijbel taki. Suma piking dat dat Ezekiel. Maar ze zijn go naar de chief Israël. Let van unu snap je ook toe. Naar de chief Israël we go. Als we gaan naar de blakken maar naar ingiti de day. Luister. Wat tranga je sinatsi? Samsa? Wat tranga je sinatsi? Volk fugado na moro tranga je sinatsi. De chief Israël na moro tranga je si volk sa da grotapu. Want gado schrift taking. Daarom gado taike profeet dat gona aus of Israël. Wat tranga je si people mo senigo. Maar de no arki ook to lees. Disi be feti against me. Wat we doen? Disi be feti against me. Altijd dat blakke man nga inji feti gado. Dat schrift in de Bijbel. Amoro tranga je si people grotapu. A blakke man nga inji. Den de chief Israël ti de day. Daarom im lukutak da Bijbel kwa doro Elise. A blakke man ko arki.
A blaka man eko arki, maar voor een poko e play, je aptijt na kina, heel jij druk. Of voor een balbar kan man te play, heel jij druk. Maar a Bijbel, de na vijandschap voor a Bijbel kado. A blaka man ingi, de trof vijand voor kado. Omdat de no a jera kado, a woord voor kado. Lees. Dem na de tata be du sodo against me. Adebedu. Dem na de tata be du sodo against me. Lees er from top baka. En dan beteki gimetaki. Suma piki. Bi be seni you gonna de piki voor Israël. Altijd a Bijbel taki, gona a volk voor Israël. Dat na sa Bijbel tak altijd. En a Israël na people voor kado tidede. A blaka man nga ingi. Maar arki sa kado tak abras a volk taki. Lees. Wat tranga yesi nazi. Moro tranga yesi volk na blaka man nga ingi. De kies of smoke marijuana herte nga drugs. De kies of ster drugs. De kies of huru. De kies of furu. De kies of lei. Maar de no an try ko baka na woord of kado. Lees. Dem be feti against me. Dem na de tata be du sodo against me. De le kiti de srefi. Lees. Because dem de asranti piki. La wat tranga hati. Bi seni you gonna dem. En dus ataki gida taki. So masra gado de taki. You see? Alla sa we taki na sa masra gado taki. Dat we kontak gap chief Israel. A volk fu gado. Aso we gaan de blaka man nga ingi. Maar moro sitwa. Dat blaka man schreef ne wan yere tak na Israel. Maar ook defend akos. Tak no, one of the chief gado. Wat de heiden. Wat de heiden. De man wan yere tak na de chief gado. Dat wat ik abuko e vervul. Dat de atranga yesi people. De asranti ching. Gado karu tak mina you na mi volk. Maar het no wan yere dat wat ik nou asranti people. Lees. En alwasi dem yere you. If you dem no one yere you. Because they what them there. What tranga yesi also. You see? A Bible takite yo ko prika worto ga blaka mga ingi. De no one yere you. Wan na watranga yesi volk tape. Na watranga yesi people mo sen yuko. Dat na sa Bible taki. Listen. Toku, dem sa sabi that you are profeti. Betena dem midri. One day do sap tak de mananga bars tapa ukuna des profitif kado. Mara uno hofta ka laki tum sikide oktu. One day yo ko pedo remember tak boy. De ma sabe snap tapa uku ala sa trayong. De ma frida neti da pena rutondo yo. Do membre one day tak werkelijk na de profitif kado be da peyong. Maar no de no an arki dat tengi trasani. Dat tengi dansi. Dat tengi seks ki hurudu. Die lei. Give 8 Timotheus Sani. Fear no? In the last day. Give me that. Timotheus 3, give me that. Wana dat a people gado e do no de. Tide na sabat, de kisota e mo go chele tide. A blaka malo ba prisiri moro lek sa lop kado. Dat na sa skrivi na Bible tak sabop sa in the last day. Alama tide na chele, ma sabat fu gado da mo fodoro. Na sabat fu gado de tide. Abuku mo 2 Timotheus 3 vers 1. Disi yo musu sabi tu. Dat in them last day. Ora. In the last day attacking. In the last day. Okay, ubiako. In the last day attacking. Yeah, you ready? 2 Timotheus 3 vers 1. This is you must sabi too. That in them last day. Takru them sa come. Because it's suma sa lobby them srefi. Them sa abi bigi ai. Nanga bigi memre. Yere sa Bible taki. In the last day takru tengo kong. Want this man olop kado do olop kesrefi. Do abiki ai. Dat na sa Bible taki. Daarom ya massa is er drugs voor ko money. Vrouw is er deskip ko money omdat ja biki ai. Dramai furu, dramai roof. Omdat ja abiki ai. Dat na sa Bible taki bara blaka mga Ingles. Dem sa prodo. Dem sa kosi kado. Kos kado want a sabat Dave kado. Tide na sabat fu kado start ba. Maar sa blaka mga Inge kisef do. Ogo dansi, ogo chelle, ogo in short time hotel go huru. Dat na sa blaka mga kisef do in the last day. Dat na skrivi na Bible. Lees. Dem no sagi yesi na dem. Dem no sagi yesi na dem bigi suma. Dem no sagi grantangi. Dem no sa de santa. Vers 3. Dem no sa lobby dem famiri. Dem no sa broko. Dem sa broko accorderi
Dat nasa Bible taki. A blaka ma broko akorderi na nga ingi. De no lop de familie. Dat want taki. A follow a Bible tak lobby na selek fai lobby strefi. Ma a blaka ma kisa tak atramane op. Atramane ops. Au sutama kiri. Amane feyan. Lees go door. Dem sa de falsi kotoigi. Dem no sa dwengi dem srefi. Dem sa abi faya hati. En dem sa verachti dem suma disi de boom. Vers 4. Dem sa de torimang. Dem sa abi trangayesi. A Bible taka blaka mga igi in de laatste day do ap trangayesi. De no loba wet fukado. Daarom de huru, de furu, de roof, de kiri, de lei. Dat nasa blaka mga igi duti de day. Wat a schrift in a Bible. Dat in a laatste day de bo draik moto van bribi. De bo du so sondu. Die de na sabat day ala de wadi tak de go chille. De ne hora sabat heilig moro. Dat nasa schrift. Lees. Dem sa abi hei memre. Sado abi. Dem sa abi hei memre. Blaka mga ingiti de a schrift tak do ap hei memre. De no yera woord of kado do reif sako do wakapsa de no ayere. Tadi do ap hei memre. Lees. Dem sa lobby dem srefi moro leki dem lobby gado. Moro leksa de lop kado. Ay baba. Banango. Why kan of you? One number tape. Okay, uta kimi brada. Lees baka from top. Vers 4. Dem sa de torimang. Dem sa abi trangayesi. Dem sa abi hei memre. A Bible taki, a ingi na nga blaka man, de tola sa map Israel, de sa ap hei memre, de sa ap trangayesi. Lek fa Bible kardeng bata kamoro trangayesi people na blaka man nga ingi. Want gado tak, yun na mi people, ma ete de sondu de no ayere sa gado taki. Tide na sabade, do kisab go chela. Go huru go ni short time hotel nga mate, smoko dringi, want no lop gado. A Bible taki in the last day, de chief mi no bo lop mi moro. De lop tesrefi moro, moro lek sa de lop gado. Lees. Dem sa lobby dem srefi moro leki dem lobby gado. Sa lop tesrefi moro sa de lop gado. Dat na sa gado takabra blaka mga ingi. Daarom unu snap ja. If to yere, if te no an yere. If te no an yere, unu espanga dat ook toe. Go baka na Ezekiel. Want a Bijbel tak if te no an yere, of te no an yere, toch wapriki a woord toe. Dat na sa Bijbel taki. Want a tranga yesi people, te no an yere next abra gado. No if na barka madres be play, ala de blaka mamoja tak. Hey, suma wini, barka mi team, madreta mi team. Maar de no sab next abra de history in a Bible. Of van dem hora wet fugado. Ezekiel 2 pobere. A buku voor Ezekiel 2 en vers 3. En aben taki gimi taki, suma piking. Mi ben sending you go naar den piking voor Israël. Want tranga yesi nazi. Gado taki, a sende profeti go na ap de chief Israel, wat tranga yesi nazi. A blaka mananga ingina moro tranga yesi nazi, di gado mek gono tapuna stak. Hey, a follow this na moro tranga yesi wayo. A follow this na moro tranga yesi people. Please. Mi ben sending you go naar den piking voor Israël. Want tranga yesi nazi. Disi ben feti against me. Dem nanga de tata ben du sondu against me. Teleki ti desrefi. Vers 4. Teleki ti desrefi. Tanga ti de, a blaka mga ingi sondu tegen gado. Daarom na politiek de potlek de hoop. Politiek ano you hoop blaka man. Politiek no kenki next ki blaka man. A hoop voor you na in a Bible ade. Give me Romeinen 15 vers 4 baka. right. A hoop van blaka man af kodrai baka kona God of you. A God of Israel. Maar sang, we voor kiezen politiek boven gado. A blaka man kiezen suribet boven gado. A blaka man kiezen huru libi boven gado. De kiezen smoko marwana nga asya nga perki boven gado. Dat na sa blaka man voor kiezen. De man kiezen chelle boven gado. Lees. A buku voor Romeinen 15 en vers 4. Because dem ben skrivi, dem sani, disi na fesi, zodat we kan leren. Zodat door patiëntie na troostu in dat buku, we kan abi hopu. Je ziet in dat boek ja woka op hoop, ano in politiek. Ano in politiek, daarom de sang beschrijft na fesi, hoe we kan leren. Daarom de profeet ons snap tapa, uko e preki a woord to disi. Hoe soort de wansa obribi, mek de draai de libi. What is a nation? Nation is men leading by example.